that you arrange semua dapat homestay. So homestay something yang you cannot just bayar and pergi, you know. Sebab you lucky ada rezeki, you dapat dulu. Okay, so please appreciate that opportunity. Okay, and then another one, those yang concern pasal pet. Okay, in Japan, 80% of people are having dog as a pet. Macam kita ada kucing, mana-mana pun ada kucing. Sana mana-mana rumah pun ada dog. Okay, but we have already informed them. Sebab student kita tak boleh ada dog. Siapa yang ada dog dalam rumah tu, dia akan keluarkan, dia akan lock outside, ataupun dia akan bagi dekat saudara mara jaga macam satu malam tu, ataupun jiran dia jaga. Kalau ada pun dia akan letak luar. You will not have a direct contact with the dog. Okay, then I can assure you that. So don't worry about that. Okay, so you semua tu tak nak. No, is it okay? Pet? No. Ada semua no kan? Semua parents tak nak post nanti kan? So ada sekarang dia tak apa. Kalau ada pun letak kat luar, atau bagi ke orang lain for that day. Okay? Dan yang mana ada allergies pun, dia orang tak tahu your allergies apa. And then kalau you contohnya you ada asma ke, you ada certain sickness, please bawa ubat sendiri. Okay? So host family tak dibenarkan untuk beri ubat. Sebab just in case ubat dia bagi salah, you jadi jatuh sakit teruk ke apa, dia akan responsible. Okay? So dia very risau pasal tu. So saya dah cakap jangan bagi apa-apa ubat kepada student saya. Dia akan bawa sendiri ubat masing-masing. Dan saya dengan Akira akan bawa ubat-ubat yang standard ni lah, Panadol, yang cakap apa benda semuanya yang kita biasa ni, saya akan bawa. Kalau rasa sakit, sila rujuk pada saya. Okay? Okay, after that kita dah cakap say goodbye to the host family, kita akan pergi ke another center. Okay, this is the training center that I promised you. Okay, we got the appointment also. Okay, the disaster management study. So where you will see how to evacuate yourself during the nature disaster. For example, during the earthquake, okay, what is the action that you have to take actually? Untuk you menjerit dulu ke, you lari dulu ke, apa? You akan learn here. Okay, and then you will get to experience the shape of each Richter scale of an earthquake. So you akan tahu. Sebab kita tak ada jenisasi sini, so you tak tahu. You just tengok newspaper, oh kesian dia, ini ramai mati. Tentu je kan, kita tak tahu actual thing macam mana. So I want you to open your eyes, learn about this. Other countries are facing this problem, this issue. It's a big issue in the country, in the society. Kita aman damai kat sini tak tahu apa-apa, kan? So you need to learn about this, okay? So there will be a smoke during the fire, how to evacuate in the smoke, and then lain-lain lah, typhoon ke apa ke, kita akan bawa. So semua dapat experience, okay, in this place. Okay, the next place is that another place. This is an institute. Tadi tu macam center lah, okay, where you get experience. Memang dia terima pelawat. Ini tempat institute untuk research earthquake sahaja. In 1995, before adik-adik ni semua lahir, sebab ni semua muda-muda, tak lahir lagi 1995, masa tu ada earthquake, a huge earthquake that happened in Kobe 1995. Okay, so this institute is commemorate for that earthquake, that incident. Okay, and then you akan tengok the true documentary about the earthquake, and then dia ada satu session tu is a workshop. How to build a building to stand a Richter scale 5 or 3 of earthquake. Okay, macam kita tak ada earthquake, kita just lepas pandang macam tu, we don't know what's going to happen in the future. Kalau kita terlalu banyak sangat letak pasir, tak banyak simen, banyak pasir, kita main kat corners banyak, esok kau datang, tumbang habis kan. So you are the future leaders yang muda-muda sekali, 15, 16, 17 tahun. Another 10 tahun mungkin you dah jadi manager untuk engineer, you dah jadi GM untuk architect punya company. So you are the future managers, future leaders. So this is very important. Okay, this is one of the reason why kita punya Tun Mahathir went to Japan masa dia mula-mula jadi Prime Minister. Prime Minister sebelum tu dia more fokus pada West. Okay, dia banyak fokus pada Amerika, British, macam mana dia punya pembangunan. Tun Mahathir tak, dia tukar arah, dia pergi ke Jepun. First country dia pergi Jepun.
Okay, kenapa? Sebab dia kata actually Asia ni ada banyak potensi kita boleh belajar. So they chose Japan. Have a very close relationship with the Japan, and then that's where they start to invite all these big companies yang you tengok Panasonic, Matsushita, Sharp, apa semua untuk masuk kita punya negara, membangunkan kita punya negara sama macam dia punya level. Okay, that's why this kind of architecture study is also very important. Bila you nak build bangunan in the future, you know, oh kena buat palang-palang macam ni, tak boleh lurus macam ni, nanti jatuh, something like that. Kita akan workshop kat sini. Okay, and then itu lepas tu kita akan bawa you all pergi lunch. That lunch also will be seafood based, basically all seafood based, and then dekat tepi laut, so you boleh tengok laut sambil makan your original Japanese food, bukan yang apa India mana buat kan, Malaysia Japanese yang buat Japanese food. Okay, and then one of the things that we have upgraded for you, remember I told you kalau you all okay, baik-baik semua, kita akan upgrade something. So this is one of the things we have upgraded. Okay, Osaka, kalau you tengok dalam website apa, one of the very popular spot is this aquarium. They have the biggest tank in the world, the bulat besar, paling besar dalam dunia. Okay, and they also have a whale shark over there. Okay, so this one you kena bayar masuk, tapi kita dah bayarkan. So ini hadiah daripada kita semua, sebab student we all apply awal, register awal, jadi kita nak bagi some reward. Kalau lambat-lambat sekolah ada sekolah lambat-lambat tak dapat apa-apa, tak ada hadiah apa-apa. Okay, you all dapat ni. Okay, so tiket dah masuk, and then I baru pergi few months ago, dia dah perbaharui lagi tempat tu. So lagi interesting actually, ada tempat you boleh pegang shark lah, terus ada tempat you boleh tengok anjing laut macam tu kan, swimming apa semua, you boleh tengok kat sini. So I will give you free time, ikut you punya kumpulan tau, bukan seorang-seorang, bukan couple-couple tau, ikut kumpulan masing-masing, jalan dalam tu within the time yang kita akan bagi. Okay, and then after that, okay, so macam yang cakap dengan you hari tu, kita tak boleh semua fun, semua ni semua. Ada time kita pergi sekolah, ada time kita pergi belajar, ada time kita pergi melawat tempat-tempat institute apa semua. Ada time kita main-main, ada time kita shopping. Okay, so this is one of the time. You all tunggu, belajar baik-baik, nanti kita akan bagi reward. Okay, so this one of the place kita akan bawa for shopping. Okay, and then kita punya student, of course lah, because of the currency apa semua, you all tak nak yang brand-brand mahal, pergi pun tak boleh beli apa-apa. So kita tahu dah, so kita akan bawa tempat yang you all mampu nak beli. And then macam clothing, kasut ke, bag ke, apa, toys apa semua dekat sini. Okay, Ion. Macam ni terkenal Ion, tapi Jepun punya ori punya, ori punya Ion. Dalam tu ada 100 yen shop yang macam Daiso tu ada. So kalau you nak beli souvenirs banyak-banyak, boleh lah beli kat 100 yen shop. And then for the boys, good news for you, thanks to me, that you will be going here. Sebelah ni ada besar punya center jual Gundam. Ya, Gundam model robot tu lah yang you mesti ada. Okay, so you boleh beli kat sini. Biasanya you akan buat sale kat situ. Okay. Okay, next day, of course, your highlight lah. Okay, Universal Studios Japan, dah book lah, confirm. Okay, so kita akan pergi pukul 9. Bukan pukul 9, pukul 9 kita akan baca kat depan. Okay, so you beli tiket dah termasuk, sampai risau satu tiket again. Okay, you pergi. On this day, kita akan bagi kelonggaran, semua boleh pakai apa yang you nak pakai. Okay, anything. Tapi ingat, tag ni kena pakai. Tag ni kena pakai. So I kena tahu mana student I. Okay, so dalam kumpulan juga sama, macam Natasha cakap, kalau toilet semua pergi toilet, kalau semua makan, semua makan sekali. Kalau apa semua teamwork. Okay, remember teamwork. Kenapa buat kumpulan? Because of the team building thing, teamwork. Okay, so like I said, it's 4 times bigger than the Singapore Universal Studios. It's very, very huge, very big. Okay, bila sampai kita akan bagi map. So jangan blur-blur time tu, seronok nak masuk shop, tak ambil map. Nanti you tak tahu mana nak jalan. Nanti habis masa macam tu je. Okay, dan kita akan bagi tips. Okay, you cover ni. Sebab sometimes macam rides, dia all the time on. Tapi macam show, kadang-kadang dia 2 times in a day, 2-3 times a day, kena tangkap yang tu. Okay, you pergi sini, kau apa ni, you ambil ni. Nanti you sambung balik, macam kita akan ajar. Okay, kita akan bagi map tu. Okay, move dalam bulan, kita akan bagi 1 hari,
sampai petang. Okay, and then Spider-Man, macam saya cakap itu, they have renewed the rights. So yang baru yang Spider-Man, okay. After kita assemble nanti petang, kita akan bawa you all pergi Universal City Walk actually. Okay, this is the map, okay, Universal Studio, just to give you an idea. You akan dapat dan macam kat sana nanti. Okay, lunch will be on your own on this day. Remember, lunch on your own. So you kena bawa duit for your lunch. And then kita tu managers akan bagi tahu kat mana you boleh makan. Sebab dalam Universal Studio kita tutup, kita susah nak arrange meal macam ni. Okay, so dia ada tempat-tempat yang you jangan pergi, I akan bagi tahu. Sebab I pergi situ juga makan nanti kan. So I akan beritahu, okay, you pergi sini, kat sini ada restoran nama ni, dia ada seafood punya menu, you ambil yang tu. Okay, so nanti kita akan bagi tahu. Alright. And then after that, last but not least, kita akan bagi this one another thing kita sponsor juga lah. Okay, so you akan ada gala dinner. Kita semua happy enjoy makan dinner dekat Haro Cafe. Okay, Haro Cafe. So you nak beli merchandise, boleh lah kat sini. Sebab you akan tanya punya Serena kat mana Haro Cafe. So if you tanya, kita akan beli. So jangan risau itu. So meal pun sama. Kita have a very close relationship with the manager kat Haro Cafe Osaka ni. So kita dah bagi tahu pasal kita punya meal.